Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ тӗлне хула урамӗсене капӑр сӑн кӗртрӗҫ. Форум логотипӗпе баннерсем вырнаҫтарнӑ. Хула урамӗсенче пӗчӗк юсав ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Уявпа ҫыхӑннӑ илемлӗ буклетсем валеҫеҫҫӗ. Чӑваш Еншӗн тӗп тӗллев ҫак форумра республикӑпа ҫӗршывшӑн физкультурӑпа спортри хӑватне кӑтартса парасси. Хулана спорт форумӗпе ҫыхӑннӑ плакатсем илемлетеҫҫӗ. Шупашкарти тӗп урамсенче ҫӗре яхӑн баннер вырнаҫтарнӑ. Чарӑну вырӑнӗсенче пӗлтерӳсем ҫакнӑ. Кунсӑр пуҫне символикӑпа 30 троллейбуспа сакӑр автобуса, 35 маршрут таксине капӑрлатнӑ. Общество автотранспорчӗ чарӑнакан 75 вырӑна форум логотипӗпе илемлетнӗ. Баннерсем ҫинчи информацие вырӑс тата акӑлчан чӗлхипе ҫырса пуянлатнӑ. Шупашкар тӗп урамӗсенче тӗрлӗ тӗслӗ ялавсем вӗлкӗшни те ҫынсене ӑшӑ та хаваслӑ туйӑм парнелет. Ҫак паллӑ пулӑма Чӑваш Енре пурте хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Питӗ килӗшет. Питӗ илемлӗ. Ну, ҫулӗсем те лайӑхланӑ малтанхипе танлаштарсассӑн. Тротуарӗсем тоже малалла та ҫын пек пуласса шанатпӑр. Питӗ илемлӗ, килӗшет. Ялавӗсем те хитре. Питӗ лайӑх килӗшеҫҫӗ, хатӗрленет хула. Куратпӑр то, что хатӗрленет. Пирӗн Чӑваш Енре ҫавӑн пек пысӑк мероприяти иртнӗшӗн питӗ лайӑх савӑнатпӑр.